Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ԥхынгәымза 23 рзы ҳреспубликаҿы иазгәарҭеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш. Ари арыцхә иуадаҩыз ахақәиҭреи ахьыԥшымреи рымҩа ианысыз Аԥсны жәлар рзы аҭоурыхтә ҵак ду амоуп. 1200 шықәса зхыҵуа ҳаԥсуа ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаман ахатә бираҟ. Абираҟ аилазаашьа, аԥшшәқәа, асимволқәа рҽырыԥсахуан, имҩаԥысуаз аҭоурыхтә хҭысқәа инарықәыршәаны. Аамҭақәа рҽырыԥсахуан. 1121 шықәсазы Аԥсны хаз республиканы иҟалеит, иаиуит СССР Аԥсны абираҟ. Ашьҭахь Сталин ихаан 1930-тәи ашықәсқәа рзы Аԥсны Қырҭтәыла ианахәҭакха ашьҭахь ҳреспублика азинқәа еиҳа-еиҳа идыркьаҿуа иалагеит. Ашьҭахь 90-тәи ашықәсқәа рзы Қырҭтәыла ақырҭцәа рзы мацара ҳәа алозунгқәа рыманы аԥсуаа ирҿагыланы амитингқәа мҩаԥысуеит. Абарҭ ахҭысқәа рышьҭахь Владислав Арӡынба хантәаҩыс дызмаз Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет асессиа аилатәараҿы ииуль 23, 1992 шықәсазы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан рыдыркылоит. Иҿыцу ахҭысқәа, иҿыцу аамҭа ҳҭагылан, ажәлар ргәамч шьҭызхуаз аиҿкаара ӷәӷәа цәырҵит. Уи иара апарламент аҿгьы, иара ахатәы фракциа ҟанаҵартә анӡа амҽхак ӷәӷәахеит. Аурыс милаҭ иреиуаз, аԥсуа милаҭ иреиуаз, аерман милаҭ иреиуаз зегьы ҳҽеидҳамкылеи. Ақырҭқәа уи иаҿагылт, избанзар, аԥхьа абираҟ ҟалар, агерб ҟалар, аҳәынҭқарра захьӡугьы убарҭқәа рыла, амарҭқәа рылами ишеибарку, агимн ҟалар, аконституциа ахатәы ҟалар, уахьгьы амҩа ааиртит. Абри даҽаназик аҿагылара ӷәӷәа ҟарҵеит. Аратәиқәагьы, Қарҭынтәигьы иаҳзаҿагылозар ҳәа иашьҭалт, нас ианҳадаҳкылозар аҽынгьы мап ацәыркит дара, аха ус шакәызгьы бжьы-ҭирала, зегь рыла ииашан закәанла иҳадаҳкылеит. Аҳәынҭқарратә бираҟ амилаҭтә идеиа аазырԥшуа символны иҟазароуп. Амилаҭ еидкыларатә функциа нанагӡоит. Уи ианыло асимволқәа, аԥшшәқәа иазхәыцтәын, аҭоурых аанарԥшуазар акәын. Абри аус ду ихахьы игеит асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Идырреи, иҟазареи, ижәлар рышҟа имаз агәыбылреи ирыбзоураны абираҟ аԥҵара илиршеит. Иара убри ихы-игәы иҭижьхьан. Дарбанзаалак асахьаҭыхҩы илшаӡомызт уи. Амца иӷрагьежьуан иара Валера ихаҭа далагылан, 78-тәи ашықәс ахҭысқәа, абри аилагьежьра, амилаҭ реилашыҩкра дуӡӡа ицоз иалагылаз уаҩын. Иҩныҵҟала убри ԥсҭазаарас иман, убри дазхәыцуан, амилаҭ рлахьынҵа дазхәыцуан азыҳәан акәхап, иара абаҩхатәра дуӡӡа змаз ҷкәынан, аха аригьы анацла абри амилаҭ рышҟа агәыбылра ду, аҳәынҭқарра, нас адырра иман. Уи иара геральдика иазкыз, егьырҭ абри абираҟқәа рҭоурых иазкыз ашәҟәқәа рацәаны дрыԥхьахьан. Владислав Арӡынба итеориатә дырреи Валери Гамгиа иҟазареи роуп зегь раасҭа иԥшӡоу абираҟқәа 10 ирхыԥхьаӡалахаз ҳҳәынҭқарратә бираҟ аԥҵара зыбзоурахаз. Русеицура маншәалан, еиқәшәон ҳәа игәаларышәоит ахьтәы парламент адепутат Владимир Занҭариа. Владислав Арӡынба Аԥсны ахьыԥшымра азаагара ихақәиҵеит анаҳҳәо, уи иаҵанакуа иаанаго рацәоуп. Абриаҟ абас ианаацәырырга, абираҟ абри ианаацәырырга, уи абри асахьагьы ауп иара, Арӡынба. Абас дшаҵаԥшуаз, уи дшахәаԥшуаз, сара убри агәра ганы сыҟоуп, убысҟан иибоз ани абираҟ акәӡам, абри аҭоурых, иара иԥсҭазаара зқәиҵаран иҟаз аҳәынҭқарра, убри нахьхьынӡа, абри аҭоурых мҩа даныԥшылахьан, уи иахьа аԥеиԥш мҩа даныԥшылазшәа убыс дахәаԥшуан убри. Сара убри ахаан исхашҭӡом. Иара далахәны иҟамло зегьы, абираҟума, агербума, агимнума, иарбанзаалак иара дызлахәымыз акгьы ыҟаӡамызт. Абираҟ аԥҵара, аӡахра зегь маӡан усҟантәи аамҭазы. Ақырҭцәа ираҳар ҳәа ишәон, Арда Аршьаниаԥҳа усҟантәи аамҭазы амодақәа Аҟәатәи рыҩнаҿы ацех еиҳабыс даман. Амодақәа рыҩны аиҳабы Баҭо Арӡынба аӡахыҩцәа аӡәы далкааны илыдиҵоит абираҟ аӡахра. Ари ацех аҿы аус зуаз реиҳараҩык ақырҭцәа ракәын, убри аҟнытә лара абираҟ аӡахразы аҩныҟа илгар акәхеит. Ара Арда иҳәеит, ара иамур ҟалап, иҳәеит, арҭ ацәгьақәа рҳәо, анахь аҩныҟа ирҳәо, аиҳабцәа ирарҳәо аҵкьыс, иҳәеит, ашьшьыҳәа аҩныҟа бца, ҩыџьаҟа аашьҭыхны ибыцхрааша, иҳәеит. Абра еиҵыхны ҳалатәеит. Нас Турциа иааигон аӡәы, материалгьы ҳамаӡахмызт. Уигьы анааига, егьи иара хымш-ԥшьымш апробақәа ҟаҳҵон, нас ани Гамгиа даауан, ара асоуп иҳәон, ара ансоуп иҳәон, игәамԥхо аарҳәны ишиҳәо еиԥш иҟаҳҵон. Ус ҳзыҟаз акәымкәа, комиссиаҿы иргәаԥхеит акы. Арда Аршьаниаԥҳа дахьынхо аҩнаҿы аибашьра ҟалаанӡа ԥшьҭаацәарак ракәын иаԥсыуааз, егьырҭ зегьы қырҭцәан. Аибашьра аныҟала ус иарҳәоит сыԥшәма, уԥҳәыс дықәка. Лнапқәа хырҵәоит ҳәа. Ашьҭахь уигьы нас саргьы сшәагәышьеит хәыҷык. Ирҳәогьы еилыскаауеит, егьаут, аха ҿымҭӡакәа абра стәан сџьықәӡа. Нас уахынла ҳцеит. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан анрыдыркыла ашьҭахь мызк мҵыцкәа Аԥсны иақәлеит ақырҭуа еибашьцәа. Дара ирҿагылоз Аԥсны абираҟ рыман ицон, ргәара ӷәӷәон, еиҷаҳауан. Уи здыруаз ҳаӷацәа ракәзар, ҳбираҟ ахьырбоз икылкааны еихсуан. Абри агаубицақәа рыла, абни Аԥсны аиҳабыра рыҩны ахьгылоу, ахақәиҭра ашҭаҿы игылоу агерб дуӡӡа кыдмыз убра, Аԥсны агерб, герб ҿыц. Убри еихсит, кыдырҳәеит ируалакгьы. Нас абираҟқәа зегьы ахьахагылаз аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы ирыхҳәаны икарыжьуан. Ари иаанагоз дара рхала иаадырԥшуан, лабҿаба адунеи зегьы аҿаԥхьа Аԥсны ҳәынҭқаррак аҳасабала ажәлар автохтонтә ҭоурых змоу етноск аҳасабала ишрыдрымкылоз. Абас ала, иахьа уажәраанӡа еиқәырханы иааргеит ҳаԥсуа бираҟ. Зықьҩыла ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз ршьала икәабоуп иара. Есышықәса ҳреспубликаҿы иазгәарҭо абираҟ амшныҳәа амҽхак аҽарҭбаауеит. Аҩнаҭақәа рҟны ани-аби рыхшара ирыларааӡоит аҳәынҭқарратә бираҟ абзиабара. Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьақәгылоуп аиаҵәеи ашкәакәеи ацәаҳәақәа зҽеиҭнызыԥсахло рыла. Агәҭаны иануп арӷьа напы шкәакәа, ахыхьала ануп аеҵәақәа быжьба. Анапы аҭынчра, асасдкылара иасимволуп. Сынтәа Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ азы азакәан рыдыркылеижьҭеи иҵит 26 шықәса. Дениза Гергиаԥҳа, Роберт Ламиа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсны жәлар ирыдиныҳәалеит ихьыԥшым ҳтәыла аҭоурых аҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс, Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ари ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло ԥсра зқәым символуп. Иахьа Аԥсны иахашәыршәыруа абираҟ рылиааит ҳажәлар рполитикатә гәышьҭыҵра зырцәқәырԥоз аидгылара хацзыркыз 80-тәи ашықәсқәа. 1992 шықәса ԥхынгәымза 23 рзы ҳтәылаҟны ауаажәлар аполитикатә ҭагылазаашьа акырӡа ишыуадаҩызгьы, иналукааша ҳԥыза Владислав Арӡынба ахантәаҩра ззиуаз Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ишьақәнарӷәӷәеит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟи агерби. Аԥсны абираҟ автор, иналукааша аԥсуа сахьаҭыхҩы, амилаҭ хақәиҭратә қәԥара аԥхьагылаҩцәа ируаӡәку Валери Гамгиа иусумҭа нагӡоуп ҟазара ҳаракыла. Уи ианыԥшит иԥшьоу ахақәиҭразы зхы иамеигӡоз абиԥарақәа разхьрақәа, ргәыӷра лашақәа, нхыҵи-аахыҵи рдоуҳатә еигәныҩра ду. Нагӡара ақәзааит Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ! Ишәҭыкакаҷлааит 1200 шықәса раахыс адунеи ахсаалаҿы ҩашьара зқәым, зхатә ҭыԥ аанызкыло ихьыԥшым Аԥсны аҳәынҭқарра ҳәа азгәаҭоуп Аԥсны Ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазкыз аусмҩаԥгатәқәа хацыркын аҳҭнықалақь Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҟны имҩаԥгаз аконференциа ала. Уахь ааԥхьара рыман ари аҭоурыхтә хҭыс аҿы злагала дуу ҳауаажәлар рхаҭарнакцәеи, аҭоурыхҭҵааҩцәеи, аинтеллигенциеи. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ареспублика иреиҳаӡоу Асовет адепутатцәа ақәҵара рыдыркылеит ииуль 23, 1992 шықәса рзы. Иахьа ари арыцхә иазкны Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт еиҿнакааз аиԥылара иалахәын Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутатцәа гәыԥҩык. Аиԥылараҿ раԥхьа идырбан аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ақәҵара анрыдыркыла анаҩс, Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба имҩаԥигаз апресс-конференциа аҟнытә авидеонҵамҭа. 1992 шықәсазы Аԥсны иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз, уажәы апарламент ахантәаҩы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аҳәынҭқарратә бираҟ азы ақәҵара адкылара ус мариан ишыҟамыз. Ари амш ҳбираҟ мацара иатәӡам, ари аҽны Аԥсны ахьӡ иахьа иахоу ахьӡ шьақәырӷәӷәан, уи адагьы агерб егьи уҳәа азҵаара дуқәа уи аҽны иреиҳаӡоу Асовет ахәаԥшит. Уи аҽны ииит ҳбираҟ. Иахьа ҳажәлар аҵагылоуп, хәыҷгьы дугьы. Аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рзы ақәҵара ахьрыдыркылоз асессиа аусура иагхан иалагеит, иҳәеит иреиҳаӡоу Асовет адепутатс иҟаз Олег Дамениа. Убысҟангьы апарламент аилатәара ианаамҭаз ҳзаламгаӡеит убри аҽны. Акыргьы ԥштәыс иҳақәшәеит. Сааҭк уҳәома инаӡо, апарламент ахьеилатәоз ҳтәан. Ахантәаҩы дааины иаиртыр акәын, ахантәаҩы дыҟаӡамызт. Ахантәаҩы иҭыԥ аҟны дыҟан, ихала дыҟаӡамызт. Дышәгәалашәозар акәхап, Иури Хамзаҭ-иԥа Калмыков ҳәа дыҟан, еицырдыруаз аҵарауаҩ, еицырдыруаз аполитик. Усҟан аҳәынҭқарратә дума Урыстәыла далахәын, Аԥсны дааны дыҟан. Уеизгьы-уеизгьы уи иаара иаргаманы, официалтә ҟазшьа аҭаны, иԥылара, инаскьагара, амҩаԥгара усҟан аамҭа иашьашәаламызт. Аҟынтәи ҳаргьы ҳгәыҳҽанӡамкәа дааит. Иреиҳаӡоу асовет ахантәаҩи Владислав Григори-иԥеи иареи ркабинет аҟны еицәажәон аҩыџьагьы. Иҳәатәуп, аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рыдыркылаанӡа 1978 шықәсазтәи Аԥсны Аконституциа ԥсахны, 1925 шықәсазтәи Асоветтә Социалисттә Республика Аԥсны Аконституциа ишазыхынҳәыз ала ақәҵара шрыдыркылахьаз. Ақырҭқәа ирыдыркылаз аконституциа, 10-тәи аконституциа аҟны Аԥсны рбаӡамызт. Урҭ шахәаԥшуаз ус акәын, Аԥсны Қырҭтәылатәи атерриториа ахәҭақәа ируакуп ҳәа ус иахәаԥшуан. Убрахь, ҳәарас иаҭахузеи, убрахь ҳаргон. Уи шәарҭан. Убри аҟынтә ҳара, иахьынӡаҳалшоз, Аԥсны аҳәынҭқарра аиқәырхара, Аԥсны атерриториа азинтә ҟазшьа, азинтә статус ашьақәырӷәӷәара, ашьақәыргылара ирҿыцны, убри акәын, ҳәарас иаҭахузеи, ҳара ҳзышьҭаз, аха усгьы мариаӡамызт. Аԥсны абыргцәа рхеилак аиҳабы Аполлон Шьынқәба иқәгылараҿ далацәажәеит аԥсуа бираҟқәа рҭоурых. Иҳәеит, 1992 шықәса рзы ирыдыркылаз абираҟи агерби авторс дышрымаз Валери Гамгиа, Геннади Аламиа, Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат Владислав Арӡынба ипресс-конференциа еиқәзырхаз иҭабуп ҳәа лаҳәан иазгәеиҭеит, Владислав Григори-иԥа усҟантәи аамҭазы ихымҩаԥгашьа ахә ашьара акыр ишуадаҩу. Ииашаҵәҟьаны, абас еиԥш иҟоу, аԥшаарақәа ҟазҵо, абас еиԥш иҟоу ҳазцәырызго, убарҭ роуп аҭоурых ҟазҵо. Егьи ус еилатәаны, ус еилатәаны аҭоурых иахьа зегьы ирыҩуеит, ирыҩуа аҭоурых дара рхатә ҭоурыхоуп. Дара иҟарҵаз, дара ишыҟарҵаз, Арӡынба ахшыҩ шидырҵоз, Арӡынба ҳәа абри зегьы-зегьы шьҭа иааузымчҳауа аҟынӡа абри аҩыза агәалашәарақәа ҳамоуп. Ус акәымкәа, абас ианубалак, иуҭахы-иуҭахым, дуҭахы-дуҭахым, духашҭ-духамышҭ, иаразнак иубоит. Усҟан ахьтәы парламент ҳәа иҟаз, иҟан иара ахьтәы парламент, иҟамзар ишԥаҟалоз, аха хьтәны иҟазҵаз иара шиакәу. Убри хәыҷык ахашҭра иаҳхашҭуа ҳалагеит, иаҳхамышҭыр иаҳа ҳзеиӷьуп. 1992-тәи анаҩстәи ашықәс хьанҭақәеи рҭоурых ззымдыруа рацәаҩуп астудентцәеи ачынуааи уахь иналаҵан, иҳәеит Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат, аҭоурыхҭҵааҩ Станислав Лакоба. Анаҩс иара далацәажәоит аҳәынҭқарратә бираҟи агерби рыдкылараан аԥсуа депутатцәеи дара ирыдгылози уадаҩрақәас ирԥылоз атәы. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала, 2005 шықәса раахыс ииуль 23 аҳәынҭқарратә бираҟ иамшны ирыԥхьаӡоит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш иазкыз аныҳәатә уснагӡатәқәа ирыцҵан Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны. Уаҟа иеиҿкааз аныҳәатә хәылԥазы иаҭааит атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Ажәабжь ацылҵоит Алиса Шамԥҳа. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҿы акрызҵазкуа хҭысуп аҳәынҭқарратә герби абираҟи рыдкылара амш. Абар 27 шықәса ҵуеит есышықәса аԥхынгәы 23 рыҽны аныҳәа нарҭбааны иазгәарҭоижьҭеи ҳтәылаҿы. Убас иахьа Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи аҟны еиҿкаан аныҳәатә хәылԥазы. Амра иалга ҳамҩа нагоуп, аҳаҳаира. Ҳажәҩан зырлашо ҳбираҟоуп, аҳаҳаира. Рушьби Смыр иажәеинраала абарҭ ацәаҳәақәа рыла ахәылԥазы ааиртит аԥсуа театр актиор Даур Арухаа. Урҭ ҳазцәымӷу зегьы рцасаз, аҳаҳаира, ҳазҭахугьы гәырӷьаларцаз, аҳаҳаира, анызгарашәа рхәаҽызгьы, аҳаҳаира, асаби хәыҷ ҿыц иизгьы, аҳаҳаира, адунеи зегь ҿаҳадаго, аҳаҳаира, аха иҳарҿыхоит ҽахәыҷӡаго, аҳаҳаира. Анаҩс аҳаҭыртә ҟараул иҩнаргалеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ. Ахәылԥаз аҟны Аҳәынҭқарра Ахада иҟаиҵаз адныҳәалара даԥхьеит Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Акыр иаԥсоу ҳауаажәлар, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит ишәыԥшым ҳтәыла аҭоурых аҿы шьардаӡа зҵазкуа ахҭыс, Аԥсны Аҳәынҭқарра абираҟ амш. Ари ҳмилаҭ хақәиҭратә қәԥараҿы аҭыԥ ҷыда аанызкыло, ԥсра зқәым символуп. Шәышықәсала Аԥсны ахьӡ-аԥша мырӡкәа иаазгоз ҳажәлари, зыхьӡ нагаз ҳаԥсуа ҳәынҭқарцәеи, ҳџьынџь ашәарҭа инҭагылоз, иара убас аҭынч аамҭазы еиҭнырыԥсахуа мҩашьара зқәымыз, игәазырҳагаз, ҳдоуҳаи ҳгәымшәареи ҳацәгьареи зныԥшуаз, еиуеиԥшым аепохақәа ирҟазшьарбагаз ҳаԥсуа бираҟқәа, урҭ зегьы ирыман рхылҵшьҭра ҷыда, ҵакыла, мҽхакыла ибеиан, иаадырԥшуан ҳажәлар рхыԥша шыӷәӷәаз. Еиҭаҳәашьас иамоузеи аԥсуа еибашьҩы иԥсы ақәҵаны иԥсадгьыл ахақәиҭтәразы иааирԥшуаз афырхаҵара? Наунагӡа хьӡи-ԥшеи згым аԥсуа бираҟ иаҵагыланы иеибашьуаз афырхацәа минуҭктәи ҿымҭрала иргәаладыршәеит еизаз зегьы. Аныҳәатә хәылԥазы аофициалтә хәҭа ашьҭахь еизаз зегьы идырбан аԥсуа бираҟ аҭоурых иазкыз авидеонҵамҭақәа. Аусмҩаԥгатә хәдыркәшеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәеи ахәыҷтәы акәашаратә гәыԥқәеи. Алиса Шамԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарратә бираҟ амш аҽны, абираҟ автор Валери Гамгиа анышә дахьамадоу Кәтол ақыҭа иаҭааит Очамчыра араион анапхгара, ауаажәларра, ашкол хәыҷқәа. Дара аҳаҭгәын аҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит, аҟаза ду игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит. Валери Гамгиа иааигәаны дыздыруаз ирҳәоит иара ибаҩхатәра ҷыда анаҩсангьы дышуаҩы аамсҭашәаз. Аԥсуа бираҟ изхәыцыз, асахьа ҭызхыз иҳаҭгәын аҿы ҳаҟоуп. Владислав Григори-иԥа идҵала абри ахаҵа ажәытәи аҿатәи еиҿырԥшны абираҟ иахьа иҳамоу ишәыршәыруа Аԥсны иахагылоу абри иаҳзааӡаз абри аҷкәын иоуп. Иара дабиԥаӡаҵәын, аха аԥсуаа ражәаԥҟа убыс иалоуп, аӡә дышәҩыкызтәуа шәҩык ҳәа. Абри абас иҟаз иакәын. Иа Анцәа ду, сиҳәоит, абри иџьабаа зду аԥсуа бираҟ иаҵагылан ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа ҳаԥсадгьыл ахақәиҭра ишарҭаз еиԥш, абри еицакыра амамкәан, аринахысгьы ишьҭыхны изгара, аҵеицәа ииуа, абас Анцәа ду дрықәныҳәаап. Ҟарачы-Черкессктәи ареспубликаҿы арҭ амшқәа рзы имҩаԥысуеит есышықәсатәи акультура-спорт фестиваль «Абаза», амилаҭ хәмаррақәа рзы афбатәи афестиваль. Сынтәа уи еиднакылеит 600-ҩык рҟынӡа еиуеиԥшым атәылақәа рҿы инхо аԥсуа-абазатә етнос ахаҭарнакцәа. Афестиваль иалахәу Аԥснытәи аделегациа ирыцуп ҳҭыхратә гәыԥгьы. Уажәы ишәыдаагалоит дара иаҳзаарышьҭыз анҵамҭа. Ҟарачы-Черкессктәи Ареспублика, Черкесск ақалақь аҟынтәи афбатәи абаза жәлар рмилаҭ хәмаррақәа ахьымҩаԥысуа аул Ель-Бурган аҟынӡа 33 000 метра абжьоуп. 48-ҩык злахәу Аԥснытәи аделегациа уахь амҩа ҳақәын сааҭыбжак. Ель-Бурган уахьалало иаҳзыԥшын ари аул абыргцәа рхеилак. Ҳашьцәа абазаа ишырҟазшьоу еиԥш иаҳԥылеит кәашарыла, шәаҳәарыла. Бзиала шәаабеит ҳәа ҳаҳәаны ақыҭахь амҩа ҳақәырҵеит. Ишдыру еиԥш, Ҟарачы-Черкесстәи Ареспублика 13 аул рыла ишьақәгылоуп. Урҭ рахьтә быжьба абаза қыҭақәоуп. Ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа Ель-Бургангьы убрахь иналаҵаны. Абаза жәлар рмилаҭ хәмаррақәа имҩаԥыргоижьҭеи фышықәса ҵуеит. Ҵыԥх аиааира аанызкылаз аул сынтәа асасцәа аднакылоит. Афбатәи ахәмаррақәа ихьӡ ахуп Азамаҭ Ионов. Иара ахәмаррақәа реиҿкаараҿы ацхыраара риҭон, аҿар аспорт агәыбылра диркуан. Аха шықәсык аԥхьа иԥсҭазаара далҵит. Сынтәа арҭ ахәмаррақәа рымҽхак аҽарҭбааит Аԥсны, Ҟабарда-Балкариатәи Ареспублика, Ставрополиатәи атәылаҿацә, Москва иҟоу аԥсуа диаспора агәыԥ, иара убас Ҟарачы-Черкесктәи аулқәа быжьба рҟынтә аспортсменцәа. Абхазия тоже радует на сегодняшний день. Когда каждый год Абхазия к нам приезжала, было 30, 25, 26 человек, в этом году 49 человек. Вообще супер. Сынтәа ахәмаррақәа рахь ааԥхьара рыман Ҭырқәтәылеи Шьамтәылеи инхо ҳашьцәа. Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны Аҳәынҭқарра ахаҭарнакра анапхгаҩы Вадим Ҳаразиа иазгәеиҭеит, ҳтәылаҿгьы ас еиԥш иҟоу амилаҭ хәмаррақәа рымҩаԥгара шахәҭоу. Гәалаҟара даара ибзиоуп, хымԥада, аха угәы иахьнашьоугьы акы ыҟоуп. Абри санрылаԥш ианызбаз, хымԥада, са сызхәыцуа, избан ари аҩыза Аԥсны ҳара иаҳзеиҿымкаауа? Нас, хымԥада, иҟоуп аҿар, аспорт аганахьалагьы Аԥсны ишьақәгылахьоу, адунеи еицырдыруа аҿар, аспорт, аха абас массантәи ақыҭа еидкыланы, ари хымԥада Аԥсны имҩаԥгатәуп. Избан акәзар, раԥхьа иргылан ари агәабзиароуп, раԥхьа иргылан ааӡароуп, раԥхьа иргылан аламысроуп, аԥсуара, уи еиднакылоит, уи еиҿнакаауеит. Арҭ ахәмаррақәа еиҿнакааит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс аԥсуа-абаза етнос аҿиара ацхыраара азызуа Жәларбжьаратәи ахеидкыла «Алашара» адгыларала. Аконгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзеков аспорт ҷыдала ҳаҭыр ақәиҵоит. Иара иахьа уажәраанӡагьы уи инапы алакуп. На самом деле я активно занимаюсь спортом и сегодня. Семь раз в неделю тренируюсь. Поэтому от молодых не сильно, как говорится, далеко ушли. Конечно, чувствовать ту энергию, которая сегодня есть здесь, царит в этом пространстве, я думаю, что лучшего не может быть. Это вот как Олимпийские игры народа абаза. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Аҳмеҭ Хапаҭ арҭ ахәмаррақәа еиқәыԥшра аамҭа игәаланаршәеит. Ари ахәмарра апрограмма иаламызт, Хапаҭ иажәақәа рыла уи «Ҩарԥа» ахьӡуп, ижәытә хәмарроуп. Спорт иаанаго абри ауп. Аԥхьа адисциплина аанагоит, нас аламыс, ахаигәӷара уланаҵоит, ауаҩы ихы даигәӷаны данныҟәо иԥсҭазаара имҩаԥыгашьа раҳа еицхраауеит ҳәа схәыцуеит. Аԥсуа спортсменцәа ахәмаррақәа зегьы ирылахәын, аха еиҳараӡак рхы ахьаадырԥшыз уи ахыци ахәымпали, анапылампыли ашьапылампыли рҟны ауп. Дарбанызаалак аспортсмен изы акырӡа ихадоуп иара идгыло игәыԥ рыбжьы аниаҳауа. Аԥсны! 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 Арҭ аминуҭқәа рзы Аԥснынтәи ашьапылампыл гәыԥ имҩаԥнагоит аҩбатәи ахәмарра, аҩбатәи атаим мҩаԥысуеит, 1-1 ҳәа макьаназы ҳаиҭахеит. Ашьапылампыласыҩцәа ргәыԥ ԥшьыхәмаррак мҩаԥнагеит, ҩба иаҵахеит, ҩба иаиааит, аха афинал ахь изцәырымҵӡеит. Аха анапылампыл азы аҭыԥҳацәа ргәыԥ алҵшәа бзиақәа аарԥшны афинал ахь инеит. Елбургантәи аҭыԥҳацәа шыӷәӷәазгьы, ҩышықәса инеиԥынкыланы актәи аҭыԥ ааннакылоит Аԥснытәи агәыԥ. Иахьа хәмаррак мҩаԥаҳгеит, рызегьы ҳариааит, ҳгәалаҟазаара даара, ишԥарҳәо, ҳааԥсеит маӡак, аха ҳгәырӷьоит. Афбатәи абаза жәлар рмилаҭтә хәмаррақәа рахь ааԥхьара рыман иҷыдоу асасцәа. Мысрантәи иааз ҳџьынџьуаҩ Муаз Абазеи Аԥсны Аҳәынҭқарра иҷыдоу анапынҵақәа рзы Италиа иҟоу ацҳаражәҳәаҩ Вито Гритани. Иара игәцаракны дрыцклаԥшуан ҳаспортсменцәа. Я сегодня болел за абхазскую команду, потому что считаю её своей командой. Прекрасная команда, прекрасные девушки показали хороший результат. Ас еиԥш иҟоу амилаҭ хәмаррақәа еиднакылоит аҿар, еибанарбоит, уи адагьы ргәабзиара иазеиӷьуп. Абар абазаа рмилаҭ хәмаррақәа ахыркәшарахь инеит, аха ҳҭыхратә гәыԥ макьана араҟа аус ҳуеит. Елбурган ақыҭа ари ашҭаҿы шьыжь аахыс ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуаз. Сышьҭахь уажәы имҩаԥысуеит аконцерт, шәаҳәароуп, кәашароуп, зегьы ргәалаҟазаара шьҭыхуп. Уажәы минуҭқәак рышьҭахь еилкаахоит дазусҭада арҭ ахәмаррақәа рҿы аиааира аанызкылаз. Ну, друзья, я надеюсь, их вы действительно с особым теплом поприветствуете. Трёхкратные победители Абазинских игр. Видите, прям сногсшибательно, я чуть не рухнул. Республика Абхазия! Давайте дружно! Аԥсны! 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 Азеиԥш еихшьалақәа ҟаҵо, афбатәи абаза жәлар рыхәмаррақәа рҿы ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит аул Инжич Чукун агәыԥ, аҩбатәи аул Ҟәбина, актәи. Абар ҩышықәса инеиԥынкыланы ари аԥхьахә иаԥсахоит Ельбурган агәыԥ аспортсменцәа. Камила Кьырвалԥҳа, Александр Чернов, Ҟарачы-Черкессктәи Ареспублика. Ԥхынгәымза 23 рзы Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ амш азгәарҭеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликаҿгьы. Уаҟа еиҿкааз аныҳәа иазку ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳҭыжьымҭақәа рҿы. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны агуманитартә проектқәа ауадаҩрақәеи алшарақәеи ртемала аинформациатә маҵзура Спутник аҿы апресс-конференциа мҩаԥган. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаара Евразиатәи жәлар реидгыла анапхгаҩы Татиана Полоскова Россотрудничество ахаҭарнакцәеи русуразы аихшьаала ҟарҵеит. Убасгьы раԥхьаҟатәи рыгәҭакқәа ирылацәажәеит. Ажәабжь асырҵоит ҳкорреспондентцәа. Россотрудничество ахаҭарнакра русура иахәҭакуп Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара аҵарадырра, акультура, анаука рхырхарҭақәа рыла апроектқәа реиҿкаара. Уи еицымҩаԥыргоит арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаара Евразиатәи жәлар реидгылеи Россотрудничествеи. Иазгәаҭатәуп уи зегьы аполитикатә ҵаҵӷәы шаҵам. Главное, что мне кажется, что каждый город Абхазии, он заслуживает отдельной большой программы, рассчитанной на то, чтобы показать его лицо не только стране, но и миру. Вот, например, Гагра. Гагра всегда была не только курортной, но и культурной столицей страны. Сухум это политическая столица, это общественная столица, а вот это всегда было большое количество мероприятий именно в сфере культуры. Я думаю, что мы сможем совместно с местными, как бы, инициативными людьми организовать весной следующего года первый международный фестиваль культуры, куда войдет и кино, и, значит, там другие сферы, музыка, кино. Мы хотим привлечь режиссеров и сценаристов, в том числе из тех стран, где тоже были похожие события, как в Абхазии, и сделать этот фестиваль постоянным. Нужна визитная карточка. Инагӡоу апроектқәа ртәы ҳҳәозар, уахь иаҵанакуеит акультура-аҵарадырратә експедициа аиҿкаарагьы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны лаҵарамзазы Гал ақалақь Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы, убасгьы Гәдоуҭа иаҵанакуа абыжьбатәи аратә базаҟны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан. Аурыс бызшәа арҵаҩцәа ирзымҩаԥган амастер-класс, убасгьы Урыстәылатәи аҟазаратә коллективқәа рықәгыларақәа еиҿкаан. Арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаара Евразиатәи жәлар реидгыла анапхгаҩы Татиана Полоскова илҳәеит, араҟа аангылара ргәы ишҭам, раԥхьаҟа иазгәаҭаны ирымоу шырацәоу. Мы были в Очамчире, нам показалось, что это то место, где можно проводить спортивные сборы. И первые спортивные сборы там пройдут международные с нашим участием уже в 19-м году. Это по спортивному туризму. В них примут участие не только спортсмены Абхазии, но и Белоруссии и России. И вот буквально через несколько дней в Абхазию прибывает с визитом председатель Федерации спортивного туризма из Москвы с его белорусскими коллегами. Убасгьы иазгәаҭатәуп Гәылрыԥшь араион аҿы изныкымкәа еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа шеиҿыркаахьаз Россотрудничествеи арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаареи. Дара рыбзоурала иаарласны Гәылрыԥшь араион даҭаараны дыҟоуп ахәыҷқәа зыҟазҵо, аԥышәа ду змоу ақәыргылаҩ, абалетмеистер. Лара араион аҿы амастер-класс анымҩаԥылгалак, анаҩс дырҭаауеит ақалақьқәа Галеи Очамчыреи. Нам выпало огромное внимание со стороны Татьяны Викторовны. Мы буквально вот на днях начинаем пошив новых костюмов для хореографических коллективов. Ну, конечно же, мы надеемся на дальнейшее. Балетмейстер к нам приезжает, опытный специалист по постановке танцев, по постановке корпуса наших детишек. И все возможности мы для этого, конечно, предоставим. Огромное-огромное спасибо. Арегион бжьаратә ауаажәларратә еиҿкаара Евразиатәи жәлар реидгыла ахаҭарнакцәеи Россотрудничествеи ргәы иҭоуп нанҳәа анҵәамҭазы Очамчыра инхо асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҿы изызҳауа ахәыҷқәа ашколтә формала реиқәыршәара. Уи адагьы зылшарақәа ԥку аибашьра инвалидцәа рзы ортопедиатә маҭәахәқәа рыла реиқәыршәара. Убасгьы иааиуа ааԥынразы актәи жәларбжьаратәи акультура фестиваль Гагра ақалақь аҿы амҩаԥгара ргәы иҭоуп. Нала Чхинџьариаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ԥхынгәымза 24 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ақәа леиуеит. Уахынла 18-23, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит Амшеикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.